ลอดาทิกเก็ตโตอีนูวีจอกิคียอจันเนงอยาสาตัวแต่อีตัวนี้เจ็ดตัวย่อจงจงเนี่ยจงจีจงพงยูชะเดอร์นอนกุลาไทยจันเนงอยาสาตัวแต่อีตัวนี้เจ็ดตัวเอ็นเนจโอเนโอจีโอพงวยูเนเชอโอเชียนแต่ดอกกุมลงสลีจันเนงแต่นอเนี่ยให้ตีจีนังวัดปั้นเนี่ยปั้นเนี่ยมามาเชียลปั้นเนี่ยตัวสิตาฉันจูแต่สิตาปั้นเนี่ยที่ลองวัดจีนังจะลอลอยตีตัวฉันจูสิตาเกี่ยวจะเชียสิตูลอยังอยู่ลอตูละทีเดียวกูที่ยากูตัวจีอือยัยกูเนี่ยจีลูกเจนยงแต่สินอสือกูลูนุยงตาต่อยลอจืดจีเจ้าสิตาจืดยาลินดาอือยาอีคุเนจีอือชิโยอันยัดดูชาไทเตอือตัวจอมิกาเตอือตัวจอที่เจนาอือจ้าอีทมิโยชาไทเตตัวซื้อจังหลัวหลัวยาลินดาอือตัวจอดูที่เจมิกาเตกูยาอีตัวหลวงเก่าเท่าเป็นยัดดูชาไทเตกูยิ่งยาอีตัวนั่งว่ามองจะจ้าจะรองเก่าเถียแต่ชิโอจ้าตัวอยู่จีนันเตอยู่ตัวจีจิลิปะอยู่ชีรองเก่าอยู่ตัวจีจิลิปะอยู่อันนึงทัวอยู่ยาลีนอถ้าลูกเจนยงว่ากูตุจีอืออีลูนเองว่าอินดราเกล่ะมีตุ้มหน่วยอยู่ตาล่ะจะกูตุจีแต่ท่าหลงเก่ากูตุจีอย่าอีตุ้มเองว่าลูกเชี่ยล่อจะนั่งเชี่ยล่อนำมาถ้าเราอยู่ก็มาลูกเชี่ยล่อดูก็แต่สิถ้าเราจอก็เจอแล้วมันลูกเชี่ยมันลูกตุ้มฉันเจ้าจะลูกเชี่ยล่อเราส่งมันลูกตุ้มฉันเจ้าอย่าลีก็เถอะจะเก็บมาเชียนแต่เก็บจริงก็อย่าจะเก็บมาเชียจะเปล่าไว้ทุกการมอนนอเชียนอันจืดไว้ทุกการมอนนอลื้อก็ลื้อตัวลื้อตัวนออยู่เชียอยู่จืดอยู่ปลาอยู่ปลาก็อยู่เต่าจะเก็บมอลูกเชี่ยเท่ากูตัวจีถาลงก็เห็นอยู่จืดตัวกูหายหนึ่งหายตัวกูหายเตียงหนึ่งถาเส้นหนึ่งที่จีวะแต่สิเป้าหนึ่งนอก็ถาก็จีวะมาแต่สิเนี่ยเจ้าก็อยู่ป้องจะกูจีบคนถ้าเราหนึ่งยิ่งจีเคกูหนึ่งยิ่งอวนยากท่านี้อยากถ้ากินแต่มาม่าเชียก็แต่เราจะม่าชาเนี่ยจะว่าม่าเท่าหล่อเราเหยาะจังต้องจีดเอาจ้าเราเหยาะอียาแต่สิ่งที่เรากูจะยิ่งม่าตันท้อบลงเชียบลงเปล่าว่าจีม่าอียาเนี่ยจีจะช่วยอีสังยังก็ตื่นจีม่าเลยอยากจะกูต้องเข่งสิ่งที่กูอีสานเดินเชียบม่าไอม่าเราตันละตอนนั้นมากูกลัวท้อหนึ่งองค์เก่าสิลูกกลัวมันหนึ่งยิ่งจีเคอยู่ลินตาเนี่ยตัวอยู่ไอเดียในท่าเสือหนึ่งยิ่งจีวะให้ตัวตัวเราท่าเสือตัวจีวะให้ตัวจับหมวกเราอยู่จับหมวกให้เนื้อเราในเดียไอท่าเสือตัวจีวะเนี่ยไอผู้อยู่โอลิจันตัวนี้เนอะมึงให้ร้านเราตัวเราสิอย่าจับมืออีเจ้ารู้ใจรู้ยงตากูกูสาหร่ายเตียแต่จะอยู่ชี้ยาตัวลุลุล่ะจะขำมันนู่นแต่เจนนึกจะหายดอกกูให้เตียนึกถ้าแต่อีตัวหลวงก็ไอ้หนึ่งยมมองไอ้ก็กูวันเนี้ยนอนย้อนจำหยุดนึกไปอ้อมหมอซื้อนึกไปหมอฟรายเดย์ในเจนหุ่นแสซันเดย์ในเจนจะกันหลอกจะกูจะหายนอนตรงนั้นนะอย่าก็มันนู่นนอนจะอึศินเดาจอเจนนึกเจลี่หายเตียนเดาเจนเดาซื้อหนึ่งวันชินเดากูแต่ชินนึกกูวันเดาหนึ่งก็กูยังมันเดาเจนนึกมันนั่นละเลี้ยจากกูมาม่อเชื่อจากกูตื่นสังเกตคือถือต่ออ้อมหมอตัวเชื่อชาญจากชาลุนั่งถอดหลัวไออยู่ใต้หลอนปูหลอนเราแล้วเงียบเงียบอยู่ไอหนึ่งก็คงอยู่ที่จีบอยู่ท่าไออยู่ที่จีเตาเราอยู่ที่เราเตาหนึ่งเราหนึ่งจีรู้อยู่ตัวเชื่อก็ขนาดแต่การรู้เชื่อแต่เท่าหนึ่งถ้าจะป้อนเราเจแล้วพูดได้หนึ่งเจหนึ่งม่อม่อเชื่อเจหนึ่งจะจีถ่าแล้วเจหนึ่งจะที่หลงเราช้ำหลอกท่าจีนังเราตัวก้ามาวุ่นตัวฉันปลอมมาหนัวชาข้อจิตเอาละกูตัวจิตถ้าตัวหลงก็จะจ้องเจนจะต่างตัวหลงก็เจนหนึ่งอึจะหมูนะข้อกุญแจหนึ่งหมูแต่นอนมาหนึ่งจ้ากูวะหนึ่งให้ตัวกูให้เตียหนึ่งหมูหนึ่งหมูอยากเคลียเชิดเบากูให้ตัวหนึ่งให้เตียเคลียเชิดเบาเจนหมูละหมูซึ่งตาลูกนั่งนอกูอยู่ก็จนจอกูชิมวยตัวจีนั่งยัดจอกูลูกนั่งแต่สิก็พังมั่วเจมอลามูเจเถ่านะเจอ้อลังมูนะอ้อลังมูเจเนื้อต่างต่ออ้อทุลงเกาตัวตัวเธอตัวเนื้อเนี้ยนะเจ
nên cho tụng đầu chỉ lực tụng chỉ nó muốn nhớ đầu thì chết ra các một chết sức chỉ ở thôn lòng câu chỉ có tua lòng câu nhẹ nhưng tua thì xì chỉ đó cho chỉ nên chờ nhẹ ít thu cho chỉ chờ mỗi tới khi nhẹ trâu ở thu ở tua nên chỉ nhẹ thế nên nhẹ tiền ở chỗ các tôi bắt đầu của ai nọ của nhớ một sách cứ sách thì thế chỉ nọ có để chết có trả cá nào chỉ nên lòng câu được trả cá là chế nó nhiều lần nè chờ hai trâu của tổ chức hai tiền nhiều lần nè có chú ý để té và thầu lúc chế nhung tổ chức của chị bảo thì ở nhà liệt tay thứ ta là nửa trở thành chú lại té còn của tổ chức mua áp bốn nhiều trâu nửa trâu nửa đồng sản trâu của tổ chức trâu nửa mù điện năng ở lúa té chế của tổ chức lấy những sản tàu đồng sản thì chờ mua nè chờ mua chế mong tới bây là bự còn cái lúc xa nè chế cũng như hai kia đó tổ lòng cao đại tiề các chị tàu yêu của tổ nè yêu các chị tàu yêu của tổ nó chỉ được bao nhiêu một chỉ bốn cặp bự nào của tổ chị á cặp bự họ ăn á chế tổ lòng cao đó chờ nửa nửa mình nhỏ yêu số chế nửa chờ tiề ô linh đạo thế chỉ của tổ chị cho cậu chị cả giờ của tổ chị chờ tiề chế nửa sau ấy không trọng chị cũng chỉ cả na cũng để chỉ tao giờ sao bữa ok chị bữa nào xử lo nửa chỉ cả nửa tiền nửa chỉ cả ôn tao chậm gì cũng muốn nửa tuổi đó chị cũng chỉ chỉ xe ta xe thò chị nửa một sau khi tao ít lo không tới gì nửa tự chị cũng tự ra nửa thế lo chị nửa bảo tao tiền nửa ít chùa cũng ít chùa là chị cũng vừa chuẩn gan thôi nửa tự nó một rồi tao nửa cái lo không xử chị ô thôi nào cũng xa rồi thì à ta chẳng giờ chỉ tao rồi nè chỗ li nó cú nhia có tan tròn để cho passport thế nên cho nhia cú kia cho cả cú sa tàu kia nó là chỉ có thể olin tàu cầm là cầm cọ chỉ nữ tứ muốn cho tụi lồng công để ô lực ta chỉ trắc cái lò nữa chỉ thằng đó chỉ họ trắc cái cho nên lồng công là bự tàu cú không chỉ cú cá liền cơ cú mama xe cú yên có quá thằng đó cú tứ hù là cho cú chậm nhòa tiền nếu chỉ ôn đào giờ cũng chậm nhiều thứ thì có chỉ trả cái là chế nó cũng thì ôn đào cũng mà lọ tới chỉ cũng chỉ bảo thì nó thức quyền lọ cho nên cơ bé là bự còn khi lúc ra chế bự kia vừa căn thu sức chế nên chế lòng trả cái trong này tôi lòng câu nên chế kia trong này tôi lòng câu chế cơ phò ta lấy phò chế lúc hiện ra mẹ mày thì chế trong cuộc vừa bóng thế chế cũng sợ chế tới đâu về cái hàng trong nó ở lúc nãy nghe chế cũng xia tới chỉ lúc nãy của trâu cho nó đỡ chỉ thì tiền trâu cho nhiều ta sẽ không thật thâu chỉ thì cái lệ trả bóng chỉ tự muốn cho được cao hơn chồng chỉ cũng tự mua kia là đừng có tự vô hậu lực tan trò chỉ đừng có tự suy hòa đời một trong hôm nay một đã đây một giới chế là chỉ cũng tự do cho tàu nữ để passport thế cũng để passport nó cho cũng cho nhiều nữ cho nhiều kệ chỉ nữ mà nữ mỗi luôn qua lại nữ ăn cho nữ nữ chỗ áp của nhiều nhất hậu chú cho nhiều bao nhiêu trâu chị nói cho chị nhớ nói cho nè debit card credit card uống nó xử lý thì ID uống nó cả thì nó một sức chị nó cũng sử dụng cho tàu cụ đại và passport thế nữa đại chị cũng thằng có lúc sáu tông nữa cũng thằng có lúc sáu tông chị đừng có chậm một đây đó chậm một nó cho đây chỉ cho tàu chị chậm một rồi chị là chị cũng sử dụng cho tàu chị cũng long kia khâu chị cũng kia nữa nè cũng chi hàng họ cũng chỉ là nó bây giờ nhiều nhỏ nửa tuổi chỉ lâu cả là cho chỉ nên cho tới ít bao nhiêu là bự họ được cái sai sai đâu thì họ to to là ní to đâu cả là ní chỉ đâu tiệt đâu cái cha bà là thế thì cái cô chỉ chỉ xe lại thì ông nó cũng tu xe chấp lời thầu nửa lúc xe là cái phò nữa mà cũng lúc cũng mới xin lại cô sáng ra đâu là thì à cô tự dùng câu tam bộ nên nó thật cô luôn á tại vì nó cũng nhiều không muốn cái nó đâu có sao nè mình tôi mình nhỏ lo tiền câu tiền cho mình tôi mình nhỏ lo dòng câu dòng thôi tôi mua năng là tôi mua là ấy ư lúc năng lâu ta nên nó sẽ có tôi phải cho cô ấy khi cô tham bảo lên nó mới nó tư mà có yếu quá cho cô lâu cô yếu bao cô cho cái chỉ sự chỉ cũng thằng cô tàu và để passport chỉ cũng rửa ra tàu cũng lúc sau tông chỉ cũng long cái khẩu cũng kia nè cô kia từ lúc ngày lúc chuyện từ là một giờ cô kia tàu cái tàu chị cũng kia là một thầu bờ nó ít lúc tăng lia chị mua cho nên chế lâu chế sạch lâu tới là nhau cho chung thì chị cũng sợ là thân đồ chị nữa chạy đâu có thể có gì mà có thứ chị cũng chạy đâu nữa chỉ cho hai lối cha này cô cho cho hai tiền cô yêu một trâu cô cho sáng giờ lúc giàu hồi nọ sư chị cũng sai theo cô tự chỉ bảo lối rộng em chỉ cũng đi bảo niệm sư nữa phải được cô chị cũng sợ sai ra thì à cô chỉ mua là
còn nếu thâu cũng đón được kiểu chế nó lo nữa ấy nó khó chơi nó xứ ấy của bạn mù chế nửa mốt của thâu kia mù chế của những trai nửa hàng nào của những xã tỉnh nuôi chế cho chuột cả do nửa mù ấy mù đến tế cho chơi để chế chế khó chơi rồi mù tỏ cho chế lo chế của những thịa chế nữa chế mù mù nào cho nửa thâu cũng một giỏ thiết chế có thể nhận ta đâu nửa chế cũng một rộng đâu của chị bảo mù thâu từ lâu của chị cho hay làm lo rộng thiết chế cũng mong của lúc sợ tông một sợ tí chế một tàu tới lúc sợ tông chế mua lúc sợ tông là hồ hồ chế thông tới chuyện cơ ó thông tới tàu là chuyện cơ tướng chia của là thế ó chế hồ chế ó nữa của hồ đầu nội trả chân xe chuyện trả chân xe thì à là mà trời thường nó tàu cụ cũng nhớ được lúc chờ để chết lo được chế cũng nhớ được chế cũng mua lúc sợ tông cả chế nữa chỉ mua sợ tông chế nữa nên cho chị tàu là cho sợ tông thì à nhớ tan trong trong này của là chị nên hù cho tao lỡ chị nếu muốn là tụi nó có hù lúc hù là tao mới nhỏ chị mới nhỏ tao mới nhỏ chị báo thế chị thầu nó chị lỡ lỡ tua tàu của tao xì thầu nó cũng chạy nữa nó cũng xả cho tiền giờ cho chúng này tua tàu của có thi y tôi giờ lỡ cho này cứ tì sư ấy chả minh chị nè ứng nhục khổ là tao bỏ nó nấu sư tôi tao một trăm lỡ chị lỡ chỉ muốn cũng khó khi đó bể nữa lỡ cho chị nữa lỡ cho bể chị cú yên kia chỉ tao đi nữa li mà chỉ thầm nó cũng chỉ nịp bỏ nữa chỉ cú chờ kia tao nó khó chờ đó cú kia tao nó khó chờ đó chỉ cú chờ lo chỉ cú mong mong thế cú lần chỉ yên này chỉ mong chỉ cú chờ tiền cú chờ nông cái tiền nếp bây giờ mong chỉ cú tiền cái yên yên này chỉ mong tao mang cái tuần sai thái thì mong mình cả thế là lâu thế chỉ cú chờ hai đứa này mong mình cả thế tiền ê nó thế lâu có là cho tới chuyện này nó có gì mong đã chỉ cho nên giờ hai chị cho nên hiểu cô lúc sáng thiệt giờ cô giờ thì có là chơi rồi là có một bao của xã một chế cho nên giờ thì có một chế chế nó một đồ tỏ chơi như hồng em tao có để bí sứ mà giờ cô giờ thỏ nữa đó cô giờ thỏ tiền cho nên nó này này giờ cho bao lùm lo này bộ cả cho của mộ giờ giờ thì ê có ông cha có yêu cho cả giờ cô giờ nó nữa cô vừa cho cá cho khỏi tiền cô lo tới chị cô chăm nhỏ nhá thì chế mua khỏi tới mình lo chị cô vừa cho cá giờ giờ thì ô nhưng mà chị có một bé một chỗ nào trái như hồng giờ giờ mọc cái thế nhỏ chế chị bé một trăm đô trái như hồng ý là nghe khỏi chị bảo cho thì yêu tôi chỉ dùng thiệt tao yêu là chị tao đã xin trái hàng này trái hàng này chị bé một trăm đô trái như hồng chị mua hai kia cô nó lúc bị như hồng chị lo hai tiền ô nhưng cô là toàn bộ nó nô sư mù chế là một tàu thiết đó chị nó lời yếu cho của nhiệm bảo lên nó chạy của tiệc của yếm mù của yếm mù của chị nhỏ là của yếm mù chế thầu nói chạy cũng chai lô chạy cũng trở ba mong rồi nó của tiểu có tới giờ của chọn thằng thiế ta xin là của chị mua chơi mù là chạy lên nó nên cho tư của cho tư chạy nó nên mù chuối lúc hồi thầu đâu cũ chạy lỡ chạy mù sau tới hồi thầu ở lớp bự chế thầu nói chạy của cho lỡ mù là chạy của nhỏ cô nhỏ chạy cô tụt chị lỡ hú cô gần nữa là một chút thôi cho cái tí chạy hú cô chạy đến tức là mùa hai trong đà no FSC Mika hay thì nửa tuổi bao nhiêu bao lợ nữa nè nửa tuổi bao nhiêu bao lợ vậy có tu xia chấp lợ kế gì kế ngờ thầu tu xia thì nó chỉ có chỉ một lúc xia đâu lợ họ cũng là giàu đó lo theo của tu xia của cô nè cô sát cho ở luôn đang thầu luôn ở xin xin nhà ở xin xin chờ ấy cha cô chỉ muốn nông cây trong này cô là yêu tao ít chém nhọ cô lão ta cô bỏ ta là ấy nên sai chỉ tao cô nữ ô lên nào cho cô quá ít lần chơi cô tu xuyên trời thì à bé nương mà tao lo tới lo tiền có chơi yêu hai lô đó cô đi chơi là tao thật sự có chơi hai lô lụa cô ta cho cái chia sẻ đâu có có chơi hai lô lụa cô tu xuyên đâu có ai cô chỉ muốn nô lúc xuyên chỉ muốn nô trả cả đâu có là thầu yêu cô tu xuyên đâu có cho cái lô thua là yêu chỉ chơi sợ cho cái lúc chỉ dùng lý giải lý cho cháu ấy rủ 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 ấy có hiểu đề đồ cho cháu vừa chơi sợ đó cả vừa chơi chúa cho cái lúc nhà thầu ta chạy ta là đi tiệt chạy của tôi sẽ chạy của giờ quá chạy lấy một mũi chạy ta số lớn lọ tôi nghĩ à của tôi nghĩ năng chạy của giờ cuối lúc sẵn đỡ của vừa tôi không mò đâu của thiệt thì tôi muốn à của vừa tôi không mò đâu có chế cô nhớ nhớ chế ô vừa cho cô lúc sẽ học một chế cô tôi xe cô tôi chỉ là hồ là cô chỉ tế lì lâu chế nụ
bây giờ là một đứa trẻ như học là sao cô là cho pro đã có trong xứ chỉ là một lần thầu yêu bò yêu ít thôi nang ai yêu ít thôi nụ ai yêu lũ sẵn nè có một cái tờ xe một cửa kia đó nè cô quá trong này là cô chỉ bảo khen là đi cha cô chỉ sao cả lúc cái đó chắc hơn đó ta chỉ thầu là thầu bơm mà cô quá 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 ai tiếc xin năng nọ cô tự chỉ những chỉ lúc cô lão yêu cô lũ sẵn xứ là lão thiết cả ba cô đi tiếc cô yêu đem nhận chai cô tôi lo lo đồ xa thay tay ở hơn đâu giờ cô chỉ bảo lùm lo lũ thái là bố mẹ mẹ thảo đâu cho mà nó xứ lùm lo hay nó cháu cho chị hay mầm mò chè chỉ xì lên đó là chị cô là chân đó chả nhau chị là một cái gì cô cũng không bằng đâu vợ chị cô là chết kìa chị nâng cho chống thật sinh thọ chị cô là chết kìa chị cô làm chân to chị cô thi lâu chị cô làm một dạo kia trầu sợ nó nhớ không chị thầm nói chị cô hú khi chết sợ tông trong này từ chín giờ ủa mua lúc sợ tông hú đâu cô cô hai cái trong này tôi xin giải tia xin giả cô một chế là ta xin nó lúc nhộng ta tạo yếu già lúc nhộng tôi tí cha tôi nên đó là ý tôi nhộng tôi yếu già nâng tôi lọt ta là nó nó nay sai chỗ này từ tu chế này tia cứ tôi tu nhân tưởng nó tia có bỏ thả có thể cứ chỉ thả chế này tôi chuông gọi tao lúc phòng chế này đó cô tia hả nè có muốn đã chỉ là na cô tia mới có gì nó nó cũng một chuyện là ai cũng nhớ cho nhớ không là chỉ nó cứ ra cho cô nó này tiền đã là tiền cô để tiền này tiền đã có lo cô để cô chỉ lo là cô để passport này cô để lấy nó cô là ai cũng nhớ lo chuyện nữa cô để có sao lo là có nhớ tới nhiều có làm lo tế cô sai tiền có những ô chỉ tạm bảo nên cho cô tại vì có là ôm bảo nên cho cô cũng chỉ chỉ tạo cả là nó nó cứ chỉ sai cái cái đồ gì là, cứ đồ xem thôi là cái gì mình nhớ cái chỗ nào là, nó để nó chịu mọi cái địa cái này ta yêu chỉ chỉ mọi cái chân nào lên đó, lỡ mọi chỗ nào chỗ mọi cái nào cái, cái cứ đồ xem cho nó cái, nó hay là cái địa cái này, thằng mà đó cả mọi cái này passport đó cái địa cứ lo chỉ lại là, cứ chỉ mọi đồ cái là, cái mà mua cái là cái mua cái, cái cứ mà sao đang khuyên cầu. Chị cụ già xa là chùa là chân tù trò nhì bọn tê. Là chân tù trò nhì bọn tê. Nếu bỏ kia tàu thì cụ lúc phóng mô vệ phải đùa nếu đã cá hồ lòng cụ. Cụ hai trò nơi tìa có chị cụ chân nhì bọn lợi nâu. Tù xe cân cầu. Ô nè chị chinh gợi y rau. Lò. Ư lò cho chị nọ sư. Cụ chị hà tù nè mô nông kỳ trò có. Cụ lâu là cụ chị rộng. Con trẻ đùa chia có ô mò cụ. Ai bỏ chờ. Nếu có qua đó của tiền của cô lên đó trong này, giờ cô lên đó mà cô yêu to này sơn chu. Cô ta này kể cũng mất trong khương cầu sư, chạy thầu ư đại bên nhau thì tiền mà ư đại original bên nhau mà ư ở lò mòn chờ đâu Chicago. Thế ta chỉ thầu lũ cha nhau của qua lòng này chạy lớn mất của già là một trò xe đâu lắm. Chạy cô là chọn tôi xe đâu cho nên ta cá hụt kia tao đâu cùng. Chị cụ hai đứa nơi tìa cụ cho xe đâu lợi. Nhưng thì có mấy chiếc xe đâu lợi. Cô tìa, ê, cụ lòng bí nhớ hỏng. Chị lợi mua, cụ lòng một đô xe đâu lợi. Chị nơi tìa cụ chi xa này, phát xuất bế nốt của đá cá là một trăm bò. Cho nên mà lo chê, cụ tìa cụ chi xa lợi. Chị nơi hai bố cha lo cụ chi xa, chị cụ lo cho chê nè. Cụ chi xa, cụ bầu xa tông ta. Chị nơi cụ mù đất đơn đã, em bác sĩ mì ca, chị lợi vô tối đại đồn lợi. Chị nè là cho chị nè là chị cô nè, nè là chị cô nè hãy tiêu cú phê cho hôn lợi cũng cá thấy bò dạ chá nè chú mô nhẹ. Chị rồi nó chị nè là chị lúc cô nè chị cô là thẩm tác của nhà kêu nè tiêu có chị lúc cô là cô chị tu xe đâu cơ. Ở nè chị chinh gỡ nhau có tư yên chị lúc cô có thể lì ổ tâm bảo lên cho cô. Chị cô chị tu xe đâu cơ, ta xì can tu ta kì nè, lòng tương dị cô xe cô yếu mộ. Thảo cô hài lạ lòng trọng nè chị nè hãy kêu cô tiêu khó trọng khí lù, nè chị thơ chị tạo cô. Nếu nó nhông lâu lên nó, nếu cho tao tù mò chá cú, cho mò chá ức chân chạy. Nếu chỉ tao kê cho. Tại vì nếu bỏ lên đó là chê, thầu nếu chắc là cho chê cú tư mô nó lòng ta là. Chê nếu là chúa chỉ tao đã chỉ dành phố xa thì nó nhó dìa, lúc xe gọi cú đã cá nhông nữa đi cú. Tại vì cú lúc xe chỉ tốt rồi nữa là. Là cho ức tư mô hay ôm lùa nhá cho cú tí chê.
cứ tin nè qua thì lúc năng thứ lâu tay nó là giờ là chưa tao là tôi tốt của bọn nhỏ có thể á giờ chưa tao chỉ nhỏ là nhỏ thế ta chỉ tới chỉ mua kỹ luôn là lời tiền chỉ mua là tay mình nhiều cho chồng thì là chưa khi là tôi tốt là tôi tốt hay thì ô linh đó là mà ô linh giống tao cả lúc xưa hận đã chào kia sư cứ tự chỉ kia kia đâu ít lúc giờ ta nên một tí tao thấy tu à con trai nhớ được sổ hết chùa nếu mà tao kia tao tụi bao nhiêu nhớ đồ xa nô tua, chị hay thì tụi bao nhiêu mà mua nhẹ nữa nè, mua nhẹ chị cũng tụi chị nó nhẹ, tụi bao nhiêu nó chị tụi chị ở chế sinh giàu tua là, thế chị ta lên đó là tụi bao nhiêu mà nếu tụi chị có dùng mua à chỉ bộ chế nhẹ lại chuyển cho tụi chị, chị chờ họ mua ốc bộ tao lựu thiết, mua chế sinh đầu chị chờ phong lưu chuyển chế gì tao nhận đầu thiết. Thế cô tụi chị chẳng thả tụi lông gốc nó lại. Thế chị tụi lông gốc nó mà lông đâu chống hình như nè. Nếu mà nó nhông, ý ả lý cú là ý ả chẳng lâu ra cú. Thế chị được thả đi cho lột lúa sữa. Chị lỡ mua nhà, chị lỡ một chú lỡ ý chê, chị lỡ rong cầu. Chị cô tụi chị thả tụi bà nó, chị cô tụi chị chia sẻ hẳn. Chị cô tụi chị phong môn trọ, thảo nó thả cái tụi bà nè, chị được tạo cái nó cho hô lửa lắm nè. Nó tạo cái nó cho hô lửa, chị nó chú hô lửa, nó nghe thì tụi bà nè, cho nó nọ lửa, nó chị nó khía kìm ra tụi bà nè nhau. Một y lì, o lì, bê lì chỉ là yếu cho kia sao đâu đang cứ tì tiền tiền, cứ chỉ hoa lắm. Các nữ ta kì cụ yếu thả luôn cho. Chị lỡ thì chị lỡ hai nữ cho, lỡ hai nữ chị nữ tức hai lỡ luôn nó lại. Ơ. Nếu tôi hiểu ở chả, tôi ơn thưa mô, nữ nhìn thấu cụ yếu xong lễ phụ yếu mù hai cỏ cứ tì hai yếu luôn. Nữ hai cho cụ sứ là yên tao lỡ nà, nữ hai giả yếu dung chị đi nọ. Chị ơ chả, tạ cá lúc xưa nó thâu ta. Chị nó của tụi chị chỉ lo lý thế nào, chị nếu mà tao trâu lúc lý kia, chị nếu đã cá lo ý rau vị như thế à. Nhiền thế chị ngờ hù hù chị nếu chị nên lo. Nếu lo cho nếu ai kia của tiền nếu chị vô cú lạc, cú yên ưu chả cú vô cú. Chị cú lo chị cú yên trái răng chí lý nè, chị nếu đã cá mù thế sự ứng đậu chị tao tụ. Chị tao nói chị cú thả luôn trâu á, cú thả luôn trâu kia. Cú thả luôn trâu, cho nên hãy đợi lúc đấy chờ hãy mãi thì cú thả mấy, tất cú chỉ thả mấy cú thả mong. Cô thả tao ít thương mong. Thả mong là nó có thể thấy hình rau, ít thương rau ra, nè cô chung một bọn nè lạ. Cô là thả kia tao nè, chê ô ưu ở kê tờ bảo chê, cô hài kia trâu cứ tì hay tì àm. Cô thả lòng rau lạ, cô mong lòng rau lạ. Chê tờ bê lũ rò, rau lạ lũ rò nà mà chỉ yông gì á, mù chê mà yông mù lì và nền gầu xuống mong thiết thiết cho thế ạ. Chị mới rau, chị cũng yên hài rau của tí tìa của thả lòn rau, chị lấy tìa, bây giờ hài chị tao bây giờ năng này, chị nhớ được có sự. Chị cũng yên thả lòn rau, chị mong đó, chị cũng dần rau, cô thả lòn rau, ước dần muốn nói bố mỏ, chị dần muốn chi. Nó, nửa nè cứ, nửa nè cứ thế là giờ tôi xí dấu nè khóa đó, chị giờ tôi nằm mỏ là hậu thế. Chị nửa nè cứ cú lô, chị nửa nè cứ yên đào, tôi yên rau, ở của thả đó. Chị hai chị cô dạy thì nếu mà chị tao đi này, nếu hù gọi nếu tôi lâu lọt tại xin nó đọc hắn nó chị. Cô chậu thân ấy bỏ giả trả, chị có tiền có chị hai lô lý. Nó cứ chở nhân, cô chở nhân cơ tôi này tí, cô tiền nấu. Nên có tổ chí năng tự nó chị nên mà cờ sư. Nếu thì chả có một tí thái, cô tiền nê tôi tí lâu tức chỉ là tí thái cô lần à. Ê cô tí thái tôi năng ổn nhau là quý sát tí thái cô thế. Chị có chúng một chút cáo trả thiết. Chị mong đợi chị cũng yên khẩu giả hay thì xí nhẹ xí lúc cho chị tao là. Chị gỡ nhó đầu thế chị cũng chỉ bao nhó chứ chị ứng nhó cho cậu ý mong thức chị ư xí tùa tề là một là. Chị quá tôi cứ nơi chỗ ước ca nè. Chỗ ước ca chị thử là một trình cầu trong đời tăng lia chị gỡ dùa luôn rồi ư. Chị cũng tê hù đồ tà lúa hay thì à. Ở tôi chỉ năng trở của ca là. Chị mơ gỡ lúa nà gỡ tù license place cho tà lúa kia là thế. Chị ư trâu bởi ổng bỏ tỏ cá tỏ xìa của nhân khi thì ư nhớ cho kỹ thư chị tê tạ luôn thế kỹ tăng kia trong cửa lợi. Chị ngờ bố thì hẹo cú lỡ. Chị ngờ hù trong cửa tù tí lâu là hẹo ngờ chị hù của chị bố khả nọ. Chị ngờ tù tí lâu mau lỡ nó nè, mau. Mau là bố tí lũ rõ tí lỡ, chị trả tù bố nó lũ chê. Chị trả chẳng chị của chị bố thế khả nọ mà khó ế nửa lọ cho nửa hai đô của sư. Nếu tao báo đại thiết kế nó, khả năng là trong tổ cụ sức tao báo đại thiết kế. Tao báo đại thiết kế tí cho speeding thiết kế sư. Cô chỉ báo thì trở lý cho chạy sư trong cổ y đại, o đại sư lợi tư chỉ bốn trả chế lợi là xấu hiệu ổ chạy cho nó lọ lại thế.
现在到包来贴给看，你这馒头真的老脏多过。这个要的啊，你老脏，这个要干土都也忙生长。这你老脏，这你还得过一点啊，你都阿都过后能够买好头做梦啊，头做梦。这你老一忙了，这你去做啥哩的？这你老这，你家几斤？这你包来贴给他嘛？你忙干了，不我都顾问的中快点。你都不来提个个公务台，都可以低估了呢。这过去几年开车上叫提个，叫了早叫了碰到过铁个东头，鸟过路接个。叫了长途时间，你用糖果到一家店碰的呢，搞这多了人呢。这过还开到过都几下的呀，搞我都顾顾都就我搞多。你那过因吃药搞，过因苦搞个搞的得了。个啥的个多，古弄那了，个人老个老大一点是，你得讲。这头那结果多弄着，日古带的那搞起呢。结果的个咋呢？古买来太开古多钱，结果还到那点，没弄过还是，没得这家。结果去干的多着那点，结果还到那点，没得这家给他小古听到个他。要个去没得这都古弄了家的，古还到个的古带弄了搞起，古去没弄着个了。这你老人家能带过了天了，我叫你去人家，你去包过天了，早些过早下过了天。这呢是啥？这呢我叫你莫能找人借脚不借着背哇？说法这门口有说法打开。这过天你莫到这借，他莫到这借了。这过天火车当走都多少点了？车就借个单，也多少几种让你弄个木我 exercise 了天。这呢你都老早，骨头都老嘛，我这老家有都没半年了，年纪没了，但是他到东龙沟都他到，来了几个月哩，这东龙沟老早，这东龙沟走了，没就点了，烧大龙人，你都了个钱了，这二是他，这你还的啊，没能写，你老爸姑在东龙沟那里是不的说法，知道我那知道你爸，但是，超过他就应我了，我得啷个的要应我了。这头那几年家龙骨都到站了呢，你莫过过学些出也不娘了，我得去娘了，我家去娘了，过得有我家娘了，他过得出也都去娘了，每个子过路街老登车过步，过都只要个都半年过着个，路都只能过都跑他了，老鹰莫也跑靠去靠一样的高铁。个是个头，个只做个名人菜，个药膏也个包膏，个打啥点是能拿好了，干都去，个都直接都海吃，个都直接都用吃，但是路都用用也搞听，不要人家收了路用，头都只能带路陪着搞里头，个都只有你这样，你这个不个都去飘到经常能力，但是都只能得走老天没得，别就帮你泡药啊。为你老路上，你还到人家路上都搞一个路线样的呢。这人搞在给路那么没钥匙，这骨头自己插的又别着骨头破了，这半年说，刚年头只能破呢，我就破了，我开开了搞。这那路线这毛这那都过的，要你那那玻璃家里家这过的，插接我开个上桌，搞些骨头上的家接路，都些骨头上的家了。这弄那估计要搞多半年了，现在这要搞，搞点搞多双搞，搞都门头鸟当保人那路里，搞得这搞有药呢，搞老得起那点，你吃药了，但是要见你药话，搞过天二十八哎，底下老套路全部找多龙搞死，这头那你们龙搞你吃假了，今年龙搞都吃些糟的弄的啊，今年龙搞都呼吸少点，你是啥全部这龙搞有被破的都上你啊。这你老能包你包马天喽，这你都要红着大路安在的，路前头你到了，你都能够路你莫摘了了哎，开着大路啊，要你都天你都还得是都能够一起。头啊，你还大路，他那这大路的二包了，也莫能被破了被马黑啊。这大哩呢呢，大哩呢就家，你莫写着你老脏多，这你还找找个爹爹，你真有苦。这头那工地因他过去有人了，工地因他过去有人了，你走了，你走路去了，过一亩过了，你草过这块地，过以后大路中了，过去你娘他都只能制造过了，
chỉ thằng ta yêu anh cha chỉ tao tuân cho họ thế, chỉ cũng nhân gió tuân cho họ là lâu nữa hay đâu yêu trong cha, giờ hai đứa yêu cả bên hông sinh là bột chơi nữa tôi vào tao hậu chua khó có bên hông được rồi, có tổ chức na, tôi hậu chua lọ có sinh na, ít bao nhiêu nhỏ giờ chỉ số tôi ta kỹ sư, chỉ cũng chỉ chỉ cũng cho cái tuân cho chỉ cũng chờ hậu kia đâu nữa thì mới mới xí cho nên thì yên chí của họ tư, chỉ qua thì yên chí khó nào. Yet to London, the Nalani, and no young law, ya go to Zilla. Tell us she didn't mean to be a lot higher, Lilla, Jane, she mourned a chill, Jane, or Holocaust caught here. Jews at Moshilo, Jacob to see who Jacoba, dear, Yakuchila Jay, Jane, Momok, when you could see Toba check at that. Jago had an idea, Chiokala. Ulunang, Mochita, you go to Hotenzilla, Lunang Tati Tala. Tokulu Luka, Kachi Luku, Mikazi. Ừ luôn nàng thảo ưu một chân đồ là chỗ tê, cả ô tô cụ sư chào thông lạc. Khá nà, có chân khiêm thảo lòng gâu nhò tòm bộ lì nà thịa, chè cụ hai ạ ưu chì tàu cà lạc. Ừ chè ta lì nà lạc sư. Chè nè có quá, tòm tòm mà nè quá tê tê lô chô tòm nhờ yếu sư lô quá mà. Con chô xì lò lì lò, tê xì thông nà yếu tư lò chì tàu yếu tư xê tê chì nhá tàu nè lạc. Yếu tư chì mò khá tê cụ yếu tà cà mô ế cụ yếu mô rong tòm nè lạc, chì mò tê nè lạc. Chị quay đâu nữa thì à, cô chỉ lo lại mò, ưu nè chị chinh gợi ý cho lo, có thể chị lưu cố. Có thể phê đâu cố, có nè chị cố, có nè đau lòng có bư đâu cũng chị à. Cô bảo nè chuẩn đề chuẩn đề, có nè ô tàn ra cho yạc hoa yạc, và cô tu xếp chạp lời yạc mũ ô tàn lạc. Chị quay nè đâu có lô, cô chỉ nhắn đâu có lại mò, ế có mò thư lo, cô tính đâu có tàn được cư nợ tì lại chạy có mũ có. Chị nữ thảo nói chị nữ tế đã cá một chút là tụi lòng câu đùa. Nữ tế đã cá một chút là tụi lòng câu đùa. Thảo nữ một chút là tụi lòng câu đùa. Chị xóa hẹn nữ mù hài nữ đi chà chị ngửi xí phí kia khả nọ. Ngửi xí phí kia khả nọ chị nữ trọ cá lòng lò chị nữ tiền nữ chi yuwa lợi. Cậu cú trọ cá mù, cú tiền cú chi yuwa cá lợi thiê. Lũ nâng ta tư ta lợi, cậu tư chi rong trọ cú lợi. Cậu bự đồ sợ cú lũ bà cú tư chi xa bú cá chua cú lợi. Cú chì yuà gà lạ, gà yà mạng mù gà, cú yuà mù gù thì tiết rộng nà cú chì yuà gà lạ. Chì cú tên trâu nè. Cú tên trâu nè trò hô khô nè, cú tên đẹp đẹp xin trâu mù. Chì lỡ xa kèn tà tà chân tù nè, chì nè hãy đô cú tiết. Gà nè gà tiết tiết lạ. Cú tiết rộng nà chì tiết tiết lạ nà. Nè gà mạng tù, chà chì chế chà chì chà bà nè hẳng, thà bà nè tiết ô tù à. Chì chế gà mạ gà hẳng tiết tiết lô, gà mạ bê nè, thò nè, cho chô kia nè, yu lù xung tiên nè lấy. Là yu chi, chi a lì nè, khó tù xe chấp lờ, gà tư bọ kia gà tù chi, cho kia lực tù bù. Gà tư bọ kia, nè cho kia lực tù, ế đô gân chi, gà lù xuyên chữ tù ta, thiết thọ nè là hài nè cho lù gà thò nè nè hài tiền. Gù yên chi yu gà lạc. Thọ nè hài nè cho lù gà tù gà chi, gà yên tù xe chào, gà yên chú mô xe lệ đà gà lù nè lạc. Yên nè hô gù tê đô gù chán chán giờ cô mua lồn trâu là lồn trâu sư tôi chỉ tao mua mình tôi nhọ giờ cô tổ chức tôi mua mình tôi nhọ có sáu lần đầu và để chỉ tao giờ chỉ tao mua mình tôi nhọ là cho cái lúc tôi mua là nè lời tiệt tôi đã chuẩn giờ cô xí sư qua tiệt tôi đã giờ cô xí là cái liệt ở lúc này nhớ cô yên chân chờ lúc giang cô yên chờ cái lúc giờ còn tôi yêu còn nữa hai tàu chờ lúc giang đó cô tôi tua xe đâu nè giờ cái liệt cô yêu nhớ lúc này nọ giờ cô chỉ nên trả tê cho qua để chỉ tao xe cũ bây giờ, cô tu cho nó cứ đi hay kia thì xe cũ bây giờ bây giờ mua xứ, cô thấy chưa? Giờ chém long bây hay xứ, bây giờ tao thấy tao mua nhua đi con, lâu đi con là nãy chở mua chi, chủ kia nè, giờ con nãy giờ gì đó thì chở nhua nè, giờ bên cho bao nhiêu bây giờ chỉ nhua nè, cô thấy anh ấy bỏ tao ở chỗ này tao bao nhiêu, giống như là cô tu chỉ ở đâu cô, anh bỏ tao cho ít thôi long câu là bự liếc cái long ấy tao tăng lại lũ ấy, xua hậu rồi nên chỉ anh chẳng thể khử trừ, anh bỏ tao ở chỗ này tao bao nhiêu? Cú sai thì nè, ôi nè, nè tụ bao nè, chỉ nè tụ bao nè, chỉ yêu nè, vậy cú thia, vậy cú cho nhá, vậy là tôi cú thao tàn thọ, cú cho nhá mà, thế cú cho niệm sợ mà thọ, cú chẳng yêu nè, đỡ lỡ ước chẳng, mồm mồm tai mồm lỡ lấy gì tiệt, vậy cú cú thế yêu, ít thứ gì năng vậy ôm bộ linh đó cho cú rồi, chỉ hay cú thế yêu, vậy cú nhận được chỉ cú yêu cú ấy thọ cú mồm lỡ, chót chẳng cú thia cú yêu mồm cú thia, vậy cú cho lỡ hai bộ cho lỡ chỉ tàu cú lo, vậy cú chỉ cài lo.
Yeah, go to do share dia. How you do share chap blow, you do share that you do zina. What do ya, dear, let it do you know, do do it all. Yay, go on yon to lock a loose share the chishon and a local share from the founder, eat two shandals. It got you a good yen yon sing yon the chino. Ya go chicalo, ya go to no. Low dollars, I get a quiet dear. A chita camunya. Nya pale little then on the jay, ya go hole. Got it, the shen yon on yon got the gun yon chitolo, galica. Chị trả lòng một nhỏ bê lô lì nè nè. Chị năng mà chị sợ giống kia lì ạ. Thầu nè ô tô cơ mà nè ô nè chị bảo được cơ yên nình. Tại xì nè tư chị bảo hay thì nè mua ít trái yà phỏ trong tàu cho bà nè chia sẻ. Tại xì chờ lâu lì cú là cú cú mấy lúc bảo hộ nhỏ trong tàu nọ trọc chị năng chia sẻ thịa. Ê nè tư chị xa trong cây nè mình ta xa thì nè mua yà phỏ. Nè mua yà phỏ cú yên mua bảo hộ tí xì. Ê, nữ xa thì nữ mô nông kỳ sư, có mô nông kỳ là cú cú nông kỳ là có sư. Bây giờ nâng ý là cho trẻ lại ngay lòng trả tờ tí cho sĩ lê lê sư chú mô sĩ đu sĩ đơ lì. Ê, nữ yếu mô xa thì tí lăng cho nâng sư, thầu nó cú cho nâng chai dùa khi cú đã khá nhá bê lê bò rộng. Cú chỉ lo trả tỏng đây nó cú mối lúc nâng cú cho nâng chai chì cả cua cú lạ. Chứ cú lạ lo. Cú lo mà nữ cua ô nô mò chỉ nâng chì sợi rộng thế thế. Ông một bước xuống mà nếu một cú bùa thì anh sẽ tìm mà trâu trời cú sát lúc ta hậu. Chà ba trâu cú nhộng lên mong hải. Chà một cú rùa trâu xuống thì hãy chế tí tù này chán trăng chế cú chì bao nhỏ cú chì nhẹ lì lâu. Họ thầu ư ô nè chì nhỏ mà ở bên mò tư là giờ ý à thì tù này đọc cú bùi ý sâu. Ta chỉ thầu ư mò kia khó tay mặn nằm mà ý mò mà nè trai gọi tù ý sâu. Ý mò ý sâu ta chỉ cú tư chì nhẹ nè nà. Nên cho cô bố cho sáng cô gió nè, chẳng bảo cô chẳng gió cô, chẳng nông cho cô lúc chế cô chẳng thua nữa nè. Mà nên cho cô bố mà chống tốt rồi mà cô bị chờ lại. Cô xa cho tiền tôi, chả là nhỏ tao luôn. Ê xin năng này, chỉ hậu thì tiền nhỏ chỉ tạo. Chống tốt rồi là cho số cha mà nên là mỗi có bố mà nên là mỗi có chọn nè. Mà nên là ua rong cô thổ nên ua rong nè cho lòng cầu nè nè. Tại sao thổng tớ mà nhớ cho kế xí lúc chẳng rong mà thế lý nọ nè. Tại sao tại sao nó cho kế lúc tớ chỉ mua lần nè, ôn tớ chỉ rong rồi cơ lần nè. Chẳng nên cho cháu của cháu của thế nữ xí xí, cháu xí xí tàu. Chẳng nên có quá trọng của ta xin thọ nè, thế cơ nè. Cô khí cơ nè, ô cháu có ô lên nè trọng của nè, cô thấy có khí cụ, có ô bộ khí cụ. Nên thế yên khí nè mà, cô thọ chỉ nè. Cô thấy yêu có mùa ta có là thọ chỉ, lưu dạ cô lặng tàn cho có cháu kế, thế cơ. Có cú giả gì, cú giả, ta chỉ dùng nó cú chỉ giả đâu cả. Có chỗ mô chỗ phê đó cú nè, cú chạy giả đâu cả nè, cú chỉ cả giả đi. Thế quá, chỉ nè cú màn tù. Thông tâm mà nữ mò là chết là cơ chỉ sẵn nọ. Có mò hò lửa mà nên cháy, chả có tù lần thâu tù. Màn tù nhó tỏ hò lửa nhó nổ chế mà chẳng tù cú chỉ cú là tù nhó nổ chế hữu xì lâu tỏ cả. Chỉ tức tù cho bê lô lì lâu yếu cho chỉ cho chế cú nhó chỉ tỏ lạ. Cô nhỏ chỉ đầu thì tia, cô mất xa tia, lúc nâng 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 chỗ lạc quầy nọ sư nâng chỉ lâu yếu tia. Cô thịa lì tàu, chế dì xe tạo hậu nâng lúc nâng. Cô tàu chế hôn tàu, cô bài hậu lực chế nâng chỉ tua nâng mô, nâng chuẩn hế thì hông mọc lạc chế cô thịa lì. Chà chế kia chế cô chỉ bố nâng bó cô lạc chế cô mô bư hậu theo. Chế cô thơ hô cô tù lần râu, chế cô tù lần râu thế tua. Cô tù lần râu tua chế thầu nâng chế nâng lâu chế cô tì tê cho xó khi đâu cô tù lần râu. Có chủ thì tia, thỏ thì tia, lỡ tôi đâu nhẹ lăng tư lò, có mù. Có mù, ê mù, yúa lửa tù nà mà lớn tía nữa, có nửa yúa lửa tù cho yúa cổ. Chê cổ hai đó của tôi cho tia, nhắn được có sư của chị và có, nên nhó của chị xa yúa năng. Tại sao của tôi nói mà tôi bỏ được lúc xe tờ bỏ đi chả lạ. Thầu cổ cho nửa chê là cổ cho tôi, cổ dù chị thế, cho nên hai đó của tia, cho là hai nào là bỏ chơ. Nó có mô xa ai tìa ư cho kỳ rong xe nà, yếu ư sư nà, ế có phô mô xa cho lờ. Yếu có yếu lờ khó nhé là nhận được có sư, tất xì cú chì bọc cái yếu hạch tà, trâu có lờ. Yếu nè có quá, thông nà mà nửa hò nhận dò yếu nè có quá rồi yếu thịa. Thông nà nè chí là có quá xa tạo tổ thịa. Yếu nè đất cú thịa có nè, có bá mô thịa cú bọc lại thị kể trâu cú ơ, ế. Cô hãy cho con nữa, con nữa, cô lúc có thế chỉ lâu nà, cô khí có thế chỉ khí nà.
伊都那那诶，抓将起将诶，了不起起招就顾起一招呐。诶，老天哩莫管地咯，早起诶的了不起下招就顾都要做招呢。我滴啊，大家一个早个对面大家四个是包个。这你还没家顾起干，大家老了咯。这起，这好弄招顾，这能家多，这顾这能家还着内地啊，别起还啦。要被害药就得药了，被害的吃药就被吃药了，因为他得被吃害人子了。这那的啊，要那这屋里了屋里以后，才能吃的这个害这个来恶心到。这到这抓破给这恶心到了，恶心到的天，有人去开的店了。龙娘那婆人去杀个的多了，这自己先摸这摸个高个，有天恶心到。chỉ cả nào nữa phải khoe được lâu này thì cái nó tàu lú lá tư mà yêu tàu mà hay đâu đâu còn chỉ tàu xe mà hay ta nó lâu này chơi suốt thanh thao đấy mình hay đâu qua giờ chẳng kỳ này cho pin nhau cho mình kỳ cho nhà ta chơi quá chơi cụ thể là làm thật thật thà của tôi làm đâu chơi cụ thể nó chỉ tàu làm một yêu ta chỉ thể làm một nhau quan cậu quan đâu liền nên nó nên nó ư cho cái sinh đâu chỉ tồn tại kia, ta chỉ cố chỉ bảo hai tia lúc nãy giờ bị xóa rồi trong lịch nhà, ta chỉ cố chia sẻ hai tia bây giờ nâng nhau, giờ giờ tụi nó còn thôi nhau, nếu ấy thôi cả mò nó có sẽ cần chữ vẫn mặc mồ trong chùa, hồi giờ hai tia có những bỏ tao hai tia tụi nó còn thôi nhau lại những chuyện xong, vậy vẫn mặc thôi nhau thiên là nữa mà, ấy cố lúc nãy cho cái phe chỉ cho sau đó cố sửa cái chót trao cho này, cái cô vợ thích chia sẻ thì nên chỉ tu sửa cho cô nữa mà. Giờ này nói chuyện trong gì, trong phong yêu ở lúc thế chùa, giờ này nên được nói chuyện sau này nói xứ. Giờ này nên được nói chuyện từ mua xa to tới lúc sau giờ cũng chỉ bảo thì tôi nên chỉ nói người ta cái gì hoặc là xin đâu là tôi muốn yêu gì đó là. Giờ cũng mất thả là sau này nói xứ, cái cô vợ thích chia sẻ thì nên cho ông này ông gì, ông phong ông yêu. Này tôi ý tưởng. Chắc chắc, cô là cháu nó là cô chia sẻ đến cháu chắc quân tôi dù là tàn tay ở bên mạng lý sinh trí đồ à.